Amikar mazé añára Rohingya buli hoi, Musolman buli hoi, elomdar buli hoi diyé. Manúic iíne koumor ujotoré, koumor situationoré foila sátor mazé hótom goijjé. Kéyal goijjó ya. Iurupor mazé asé de ítara ki goijjé? Ógode uñgode Busidongor elomdar, iñgode Mondur elomdar, un Fukkuilla, in Fosingkuilla, héen hoi hoi. Manúic horé, zobin horé, koum horé, zati horé. Híinoré ki goijjé? Fukkuilla adde Fosingkuilla manúic iíne e social mediar mazé ekkuare híinoré zasé duniya asmanor mazé tuli adde nasa baiye. Koum ola ham gorér buli hoi. Ar to ene hodún maiyafuain asé. Hodún maiyafuain asé de, kaferor sinar mazé dul lagai don, sibi doron hodé zinis iyanor mazé hono zait asé né? Ekkán. Duiyanor mazé zai, uggwá kaferore maiyafuain de ai kaferore support goron hodé zinis iyan, iyan munafek no, direct hítiyo kafer en godde. Buijjó né? Hí zaga híyanottú duro tágo, hítare Musolman buli hoi ete no mainno. Bana uggwá kaferore support goron mani, support hodé iyan sino né tuáñra? Há? Maiyafuain de zodi uggwá kaferore, kafer ókkolore bol asé, cókti asé, ítarare añára support gorí héen godde, híyanor mane ki hoi faro né? Há? Híba kafer utattínare, híba boro kafer héen godde. Híbala aza no goijjó, tuáñr kún híbar bútore no diyó héen godde. Hoddúr uddá folo farok goijjé só. Ki hodde? Tuñí Musolman ónor baade, tuñí Musolmanor fua uggwáre, tuáñre support no gorí. Tuñí Musolmanor fua óinor baade yó, tuáñlla zudo zahad gorónor baade yó, tuáñlla ducmoni gorér. Tuáñre kinare feli eri, uggwá kaferore zaiya de zodi support gorór goi de óile, tuñí zaga híyanottú tuñí alok ói táko, tuáñr somazottú bair goró, tuáñr bostittú bair goró, tuáñr handanottú bair goró, tuáñr zasé koumottú bair goró, héen goddúa. Kiyólla híba Musolman buli hoiyé de uggwá maiyafua ónor baade uggwá kaferore zai support gorédde hétolla. Hoi faro né inor maa bola? In Muhammod no. In boro boro olama ókkole social mediar mazé Pakistanottú niyalar. Boro boro olama ókkole. Maiyafua no, morotfua no, boro boro olama. Dók cók fotowa dedde. Buijjó né? Dók cók fotowa dedde. Kiyólla? Maiyafua íbaye din saádde no, Musolman saádde no, maiyafua íbaye dolot saádde, kafer saádde hétolla. Maiyafua íbar dilor mazé suc eddúr de bana, kaferore support goron, dolotore, zasé dolotor lalocor uore hítarar fúañti tágon. Buijjó né tuñí? Í zata hotá no, sádharon hotá bana. Maiyafuaindor sommane hotá hoódde, boro boro olama ókkole dolotore laloc gorí kafer lok gole bana hotá hoór. Safutor hotá bad de bóle bana hotá hoiyé. Musolmanor fuabare kina gorí feli aiyé, íte gorib de, ítatte foicá nai de tolla. Buijjó né? Íte gorib, ítatte foicá nai. Mane, kaferor fuattí foicá beci, kaferottí zasé mani, híba e zasé, kaferor foicár lalocor zoriya, kafer íbare híte zaiya de zasé hotá hoór, maiyafua íba e zaiya de hotá hoór. Híyanor mazé tuñí sai baade, tuñí dekí baade, tuáñr somazottí, tuáñttí, tuáñr giyattí, tuáñr bostittí, tuáñr farattí, tuáñr monottí, tuáñr koumiyotittí, tuáñr zatittí ek kinare gorí felo. Híbale hotá no hoiyó héen goddé. Híbale hotá hoibar honó rasta yó nai. Híbale hotá hoibar honó ekkán oijot nai. Híbale hotá hoilé tuáñlla guná óibo héen goddé. Kiyólla, híba Musolman buli hoi zani buni maiyafuainor baade uggwá kaferor fualloi zai hotá hoódde tolla. Kaferore support gorédde tolla. Ín zata hotá no bái ín. Buijjó né? Toi, Irobor mazé hodún maiyafuain manai buli hoi, maiyafuain hodún dolot háibolla buli hoi, Irobor mazé hodún maiyafuain tuli diyé. Tola daháibolla, dud daháibolla, mou daháibolla, na Ruáingar ham, na Ruáingar hákigot, na Ruáingar roura, na Ruáingar zobin, na Ruáingar meri. Híin yó ham gorí amottor Ruáingalla zasé zobin aní faribó hoddé zinis yíanor babote noggólloti añára hotá hoi aiccí. Iín fukkuilla adde foisúnguilla, fukkuilla adde foisúnguilla tane tane dite dite Rihude kemor mazé ekkán ham nelaiyé, ki fozat, koum maramari. Toi iín óilde zahel, iín óilde zahel koum ókkol. Hétolla zahelor buniyad ókkolottí zahelor fota cúa foribó. Toi ene, na hínor bútore din tákibo, na hínor bútore koumiyoti tákibo, na hínor bútore amol tákibo, na hín musolman ói faribó. Buijjó né? Iín bicí buzónnan zorurot. Ar tui ene, tui musolmanor maiyafua buli hoi, tor bútore musolmanor hakikot ki asé? Tor bafe tore zonom diyé dé. Mane tor bafe tore zonom diyé dé, tor bútore dinor fora dora ki asé? Dinor lofzo ki asé? Kessú nai dé tolla. Híine zatilla, koumiyotilla ham gorer héen goille Allaye zinis yíanore koumor zanore luksan gora faibo. Kiyólla? Nafak dé tolla. Nafak munafek. Kaferor fúañti mile dé tolla, híyanottú dure táke engor din. Te iín beggín ekkán ekkán áte áte faiba tuñí. Ekkán ekkán áte áte faiba. Sóo na social mediar mazé ehón na. Video hodún golle ki gorer ehón? Hoi faro na onora? Kessú nai dé, ar honó ham nai dé. Anuar zi guazuwa, córom nai, háiya nai, forda nai. Há? Ettinin se kotá sille ar diya, elomdar kuala, hínore elomor honnánor mazé zatilla hárer, honnánor mazé zatilla bála ór, honó ekkán hárgor nai. Honó ki elom asé dé hínottí? Há? Honó ekkán honi, honó Rohingyaye honó, honi uggúa maincóre tuli diyó no. Córom nai, háiya nai, forda nai. Social mediar mazé ham gorer, ham gorer adde asé, ende video hodún gorer asé, kene Suimongor video hodún gorer, interview gorer bang gorer, kene ujar video hodún gorer, interview bang gorer, onno decot hodún manúic asé Rohingyar, hínore asé, onno zon asé, video ókkol banai, interview goille hínore ani adde asé, muúntu social mediar mazé tuli dibo. Mane añárar buzi dóngor Anuare zer fua biyai de. Híndilla aró hoizzon asé ya, aró hoizzon asé de. Tura mura ya bot goli giyé goi. Buijjó né? Tura mura bot goli giyé goi. Étalla Anuarore hoinde mui buzi dóngor Anuarore. Tuáñr bútore honó córom háiya forda nai. Hétalla Allaye tuáñr átor modde ham luwa no bade. Buijjó né? Tuáñr solasoló thík nai, tuáñr zobanó thík nai, tuáñr elomó thík nai. Ar tuáñra insán no, tuáñra huzze endore tuáñra banai no faro, banai no zano. Buijjó né? Étalla na. Fesala forer, bát há forer. Ihudi decor mazé Ihudi ókkolor monti ade zase, ziyar fua uggúa diye duror mazé mela mari, héar bútore zai ade. Honó ekkán Rohingyalla honó ekkán ham gorí ade ekkán monti tuli ani baji de asé né? Kessú asé né? Ettinin se uggúa maiyafua ya. Hé? Nam diyé de saiyó na, Ma Woni bóle Ma Woni. Ma Woni bóle Ma Woni. Are, Ma Woni. Tor bafe tore zonom diyé de, nambar mudda asé zonom diyé de, híyanore yad uddá rakí no faros. Zai kaferore support goijjó goi, tor bútore musolmanor fuainde zodi tore biya gore de óile, sep fela foribo zati tiyatti, sep. Tó tó sep fela foribo tarit. Tuáñrar bútore beggín lok, hósara lok. Tuáñrar bútore Allah kúda kiccú no haram. Nafak maiyafuain nafak. Zobine nafak, tuáñralla koum, koum nafak. Tuáñralla honó hargor nai. Nam hoi faribi de buzi dóngor, tuáñra buzi dóngor, tó dói de no. Lamba kahani asé. Hétolla hoitó zamodde, Háfez sáb, hétolla maiyafuaindóre maa baf ókkolottí duniyar mazé bicí sintar mazé maiyafuain loi. Kiyólla? E duniyar mazé sailé Kuran hádisor lofzó loi maiyafuain goddé hínore bicí samala foré. Hín ijjotor malik. Aziya híndilla elómor komzuri ónor zoriya, aziya e kafere, e kafere. Añárar montu ade buzi dóngor mazé Mogor giya kún golai faijje. Moge zena gorí faijje. Moge bura ham gorí faijje. Maiyafuain fili fili gorte dago goijje. Mukabela gorí no fare. Ín ki? Ínottú iman nai. Hotó tuñí Iranor mazé asé de ínore Ciya buli kafer hoile mone hínottú kafer loi mukabela gorer. Híyanor gottí iman ki asé ar? Híyanor gottí iman ki asé? Hé? Hítara de honó uggúa musolmanore no marer. Kaferore marer. Gura Kuranor lofzor mazé asé, Israel hoóde ínore marer. Kemor mazé tottaza manúic mari félai zan loi féler. Hé? Na siyasi, na duniyabi elom, na akérator elom. Gura gura manúic ókkol zogorai der. Maiyafuain ókkol góror mazé eriyat de far golor goi, duñr der. Hé, híinore musolman en kuwa foredde né? Hé, Cíya tinare de odormo. Ó bái, iín beci kaháni. Islamor dinor bútore boni aiccí de musolman hoó din alok. Kéyal goijjó. Ótto ene, ziín musolman hoó iín Islamor dormo mane de. Buijjó né? Zetarare musolman hoó, ítara Islamor dormo mane de. Kéyal goijjó ya. Asanor sáte manúic uggúare zodi zai fusár lodde óile, tui ki dormo manos? Añí Islam dormo mani. Buijjó né? Toi tui kolma fori dahá sai, sura fori dahá sai, beggín fori dahá sai, héen hoilé kiccú no zane. Mui hotá hoito zamodde. Kiccú no zane. Híndilla hár decór mazé óiyo óro, híndilla target goróinna ókkol asé yó. Kéyal goris, analyze goróinna ókkol asé yó, híndilla duniyat. Te beggín hono Islamor dormo mane, añí musolman. Héen hoi, te lekin kiccú no zanileyó, te Islamor dormor uore, te óibar tomade azan diye, te musolmanor ferotti óiye. Te yíanor uore ekin, te musolmanor bostit táke, te zasé, tar ma baf musolman. Te tattí fora dora kiccú nái. Ebbare nomás ó no fore de dóro. Kéyal goijjó yá no? Bazukiye hoó de manúic híinore, indilla kalla musolman héen hoito sa. Kéyal goijjó. Bazukiye hoó de ki, nomás no fore de íte munafek. Yían to keliyar añárar nobir hádisor mazé asé. Tóile uán no hoó de ki, manúic íba jahannamot zaiboi. Yían honíkare tokin no de Allaye. Hotá yían hoibólla honíkare tokin no de, honíkare lokzoi no de. Edún nobi guzori giyé goi duniyar uottí, nobir zobanottí no hoó. Hér bútore hoiyé de ki, musolman bononor baade, Islam dormo manonor baade zodi nomás no foredde óile, Allah taala manúic íbare jahannamot dibo. Hotá yían asé. Lekin jahannamot dibo de héri yó manúic íbare hísab kitab goribo amot Allah subhanahu wa taala. Tóile uán tokin no de de ki Allaye manúic íba jahannamot zaibo. Yían honíkare tokin no de. Buijjó né? Yían honíkare tokin no de. Yían hoibólla yó honíkare lokzo no de. Hín beggín Allar átot faisala. Kéyal goijjó. Tóile Iran, ehón aiyó, hotá ekka lamba no zai, hotá lamba ói zaiboi goi. Tóile Iran. Iran hoódde íba insán, Iran hoódde yían dec. Dec ekkán mazé kafer ó asé, musolman ó asé, hár zati ókkol táke. Kéyal goijjó. Dec ekkán banai de, endilla uggúa koum loi dec ekkán no bane, honí mikká nái. Uggúa zati loi dec ekkán no bane, honí mikká nái. Buijjó né? Tóile Iran hoódde yíane edún 57tán musolmanor decór bútore, Iranoré musolmanor decór bútore, OICr bútore golaiyé. Buijjó né? 57tánor bútore OIC banaiyé de ottót mazé, OICr bútore musolmanor sarang mazé Iran asé. Honíkka hoi faribá né mor muúntu Iran nái de yían? Tóile Iranor mazé zodi Ciya beci, kafer ókkol héen hoódde óile OICr bútore no gola foitto. Buijjó né? OICr sarangor mazé no táa foitto. Buijjó né? Toi añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nobiye hon kisimor din yíanolla bordac gorí giyé, hon kisimor din yíanor félaiye, hondilla mehénnot goijjé. Toi aijja Iranor bútore Ciya tákok, musolman tákok, miyai zuyai beggín. Toi ziíne fotowa der, ziíne fotowa der, híinor fotowar uttor doin asé né? Híinor hollok thík asé né? Híin ekkán zai adde zade uggúa Filistinor koumore uggúa basai faredde endilla asé né? Uán no dekí, Filistinor koumore zasé marer. Irane zasé, aijja híanor bodola lor buli hoi, Iranore zasé añárattú bái tula foredde yó no uá. Ín ki hoó faro né? Ín beggín Allar hókum. Allar hókum, Allar zasé ekkán boro ekkán imtihán. Hár átor mazé ham luwa bade híin, Allah bade honikka hoi no fare. Kiyólla, híndilla nobi ókkol duniyar mazé guzori giyói, nobi ókkol Allaye banaiyé. Har nosibor mazé har hondilla zasé, átor mazé ham ókkol luwa baiya zasé, din ókkol falaba, mehénnot ókkol goraba, mane bodola ókkol luwa ba, hodin beggín Allar átot. Honikkar insanore hono duniyar mazé ekkán cókti no de de ki, añí yián zasé ekkuare fota gorí faijjum, añí uánore ekkuare hótom gorí faijjum, yián honikkare no de. Honikkar dilor mazé no de, honikkar uggúa lofzó no de. Hín beggín Allar átot. Te yá yó, Irane ziín musolman 57 decór bútottí Iranó asé de mozin, Iran ekkán dece zodi bodola hín loi faredde óile, óine? Tóile kafer hoódde, fota badedde manúic hínor bútore ki asé? Kafer hoódde, fota badedde manúic hínor bútore ki asé? Mui hoitó samodde. Asé né? Tóile kafer hoódde, fota badedde manúic hínor bútore bana uán asé, Kuran foijjé, Kuranor lofzogán. Híte fota bani aladi zane de hín asé de. Uán nai, Kuranor bútottí loi moómikká zasé, Kuranor bútottí loi moómikká, fota badedde híanor mazé Allah, añár bútore ki asé de hían? Há? Edún manúic mari féladde, zan loi féladde, inor bútore añí ki gorí faijjí hoódde zinis híanor bútore fota ba hían nai. Uán asé de bana kafer hoódde hían. Hítar dóilla munafek, hítar dóilla boro munafek, hítar dóilla cóitan, ar duniyar fitibir kulot nai. Buijjó né? Ar fitibir kulot uddú nai. Buijjó né? Iran zodi kafer óileyo, Ciya óileyo, beggíne miliyadde, uán no óibo, añí fota badir Iran kafer óileyo, Iranolla dua goró, manúic hínore aró Ciyattí musolman banaibolla hían no hoó. Añárar nobiye de héen gorí ki, hár nobiye de ham hían gorí ki. Há? Hían no hoibo. Fúda fota bade de, híte kafer de tolla. Híte kafer. Híte fozar lagai don, híte ducmoni lagai don musolmanor bútore, híte munafek. Tuñí no bafisó. Assalamu alaikum.